إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami agama Islam, alhamdulillah yari na isab kita niyo ha jaman na to ini. Jaman amoy in pagpatumtum piatumtumi antara sing kita niyo untuk tayo manguda agama Islam. Alhamdulillah yaring guru na to mulia amoy in tagsuko lang ta sin programa ta haamin biya sinadlaw ini. Insyaallah subhanahu wa ta'ala waktu ini humanap na isab siya pangadyan kato sa takot patumtum na aun maudu bako lang tabi hayaon subay kita manayng ugmarayaw mura-murahan makahampit kita ni orang mga sarayaw-rayaw pagpatumtum niya insyaallah ta'ala di na ako magpalugay itukbal ko inguro na to kalasahan wayroon na rugay ng kan Sheikh Sabir Omar wal yatafaddal siyadatu maskura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga katotay manguran ng mga agama Islam, alhamdulillah yari na isab kita niyo na inumpong diha tiranan sin Islam TV ini. Alhamdulillah in maudo nato haamuin mahapon ini higirul aqarib tinya pamudtoi sin pagkampungan atawa kasilasa hakampung. Ini dakula pakarajaan mga katotay mangura na agama Islam sabab Allah subhanahu wa ta'ala in naginang Allah ta'ala in simubat sin amuin kasilasa yaun na di manjari haamuin uturan si manu siya atau kabuntuon si manu siya in amuin subat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala Quran wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. No sin Allah subhanahu wa ta'ala kabuga kamu fa Allah subhanahu wa ta'ala amuin Tuhan amuin umasubo kato sinamuin pakaragyaan sin pagkampungan imana niya hati niya uno ba na subat tabihayan in amuin kasilasa tahatay mangud tabihan atawa ka biyodto tabihayan adena sa mapyaon bang subatan tayong kasilasa tahatay mangud ta na doha tayong pagmabuga fa Allah subhanahu wa ta'ala. Namikyan parmansin Allah subhanahu wa ta'ala fahal asaytum an in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa amma absarahum. Amuin mga manusia amuin huminang sila kadarwakahan hababo singgumilo sin Allah ta'ala iban mamudto isilan sin kasilasa nila ha kampung nila na unuin partungon sin Allah ta'ala kanila ataw kaidil sin Allah ta'ala kanila. Muna nung sin Allah ta'ala la'anahumullah tinya la'anatan sila sin Allah ta'ala. Ila natin yung katawtay manguran ng mga agama Islam dakula pakaragyaan. Bang imano siya liya la'anat imana niya budto na in rahmat sin Allah ta'ala kaniya matrudun an rahmatillah budto sin Allah ta'ala in amuin kasilasa kaniya namikyan magkanhat biyan to fa'asammahu tiniya dihilampan sila sin Allah ta'ala sipat amuin igan sin Allah ta'ala in amuin pangdungog nila igan sin Allah ta'ala tiniya bisuon sila sin Allah ta'ala wa ma'absarahum iban butaon pa sila sin Allah ta'ala. Ini to in idil sin Allah ta'ala manu siya mamudto siya hakasilasa ni hakampung niya. Hangkan mga katotay mangura na agama Islam di tud banjarian pakarakyaan. Aon din na mga manu siya maluhay kanila. Bisa mga anak nila hati nilaw niya in budto nila in kasilasa ni anak niya. Namikyan mga kampung niya mga pangtungod niya bihayan. Budto niya inamuin kasilasa niya bihayan. Tinya mas marayaw kaniya indugen din na mga kampung niya. Nabang pikilan si manu siya
hati niya mamunto iko kasilasa mo hakampong bihayan, mang waktu amo in sumipit ko bihayan, na wayroon makatawakkal amo in, magtabaru sinamo in, di pa ataw ka depends niya kay mataw kapag tabang niya buat malingkan, amo ra in kampong mo bihayan. Narina sa mapyaon, kataw tay mangura na agama Islam, subay kita niyo, mahali simpakaragyaan amuin, mabudtuin amuin, budtuon tayong kasila sa kampong tabihayan. Sa tuyad to din sinallahu ta'ala, kaysa laanatan kita sinallahu ta'ala aliyadu billah. Ini kadua, bisuong kita sinallahu ta'ala. Ini katunia, butaong kita sinallahu subhanahu wa ta'ala. Demikian, haparman sinallahu subhanahu wa ta'ala, long niya, وَالَّذِينَ يُوفُونَ بِأَهْدِ اللَّهِ وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقَ والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. إن sila lon sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin biyonnal nilang tudin amuin janji nila fa Allah ta'ala. Diyan din janjian nilang ibantu Allah subhanahu wa ta'ala biyonnal nila. Imana niya hati niya nagdajanji kita ibang Tuhan tamo in magtaat kita fa Allah subhanahu wa ta'ala, magtuhan kita fa Allah ta'ala. Ataw ka magmabuga kita kanya beyan. Na diyad to man jari amo in ubahon tayad to, amo in igan tayad to pakaragyaan. Sabab janjiyad to fa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yanquduna al-mithaq. Iban din nila larakanin amo in parjanjian yad to. Amuin makusok turbihan hati niya amuin iban Tuhan niya Rabbul Alamin. Demikian in sila yasiluna ma amara Allah bihi ayusan. Tiniya subbatan nila in uno-uno pa karakyaan amuin da akan sintuhan kanila. Amu subay nila subbatan imana niya amuin mga katan amuin kampung nila subbatan nila ning kasila sa mga kakampungan nilang biyayan. Wa yakhshawna rabbahum. Iban, magmabuga sila fa Allah subhanahu wa ta'ala taw kapatuhan nila. Wa yakhafuna su'al hisab. In kabugaan nila hadlo kiyama, muy sila pahadarat sin Allah ta'ala, amo in auditan sila sin sangi pag-audit. Bistahon in kakahinang nila sangi pagbista biyayan. Na amo yan to in kabugaan nila. Hangkan, bonalan nila, amo in janji nila iban Tuhan Rabbul Alamin, magibadat sila, iban subbatan nila ning kasilasa hakampong nila biya di nila budtuon sa pamutinda akan sin Allah subhanahu wa ta'ala iban magmamuga fatuhan sabab mabuga sila hadlo kiyama bistahon in kakahinang nila auditan sila sin Allah ta'ala sin sangi pag-audit biyan. Nandina sa mapiyaon katotay manguran ng mga agama Islam. Ang pambibita sin Allah ta'ala hadukin ayat yudillu bihi hati niya in Quran niya na hati niya amo in Quran yaun atawa ka amo in kitab sin Allah ta'ala yaun na in manus siya di magad ha pamandu sin Quran na malong siya tinilong siya sin Allah ta'ala tiya makatudyo na siya madto pa amo in bakna amo biyayan ay bil Quran wa yahdi bihi kathira hati niya isababan sin Quran yaun mataw di manus siya amo in makatudyo sila habakan marayo. Sabab di sila magkahagad ang Quran. Bayitaan mo sila sinayatan sin Allah Ta'ala. Along niya ini, along niya. Wala yan long niya na hinang sin kamaasan na mo. Tinya masi-masi in agama nila. Agama sin kamaasan nila. Bakan agama sin Allah Ta'ala. Nangkan di sila magkahagad. Nasababan sin Quran yaw, amo in nalong sila. Wayahdi bihi kathira. Iban, kahidayatan hasababan sin Quran yaw in kamatawuran day sa biyayan. Na impangasumo diha ini had zaman tabi ayon lon si mga giyahil atau ka mga awam ha agama atau ka nag-awam-awam ha agama. May talong niya nakaunalong niya naon natin niya nagkakasilasa in mga tao. Hati maod malong ni mga kaguruhan bihayan. Nagamalong ni napulak kanat na in mga taulong niya bihayan. Na simple hasababan sin Quran yaon amo in nakanatimano siya inhantunga miyamagad inhantunga wala miyamagad bang inkaonan nila miyamagad sila katan ha kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala na disan mapulak kanatimano siya wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin sa wayroon malong habar sababan sin Quran yaon
buat malengkan amura mga tao amo mga fasik imana niya mga kriminal atau kabardusa fa Allah subhanahu wa ta'ala. Uno yung sifat sin fasiqin yaun, alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi ayyusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Mga sila yung mga pasik yaun amo atau ka mga criminal fa Allah ta'ala yaun in sifat nila na yanquduna ahda Allah, tiniubahon nila atau ka di nila hinanganin parjanjian nila ibantuhan nila. Diyan di biyan ibantuhan, di niya mag-ibadat siya. Apabila mag-ibadat siya, pasaron sin Allah Ta'ala surga. Di siya semakuto, na di niya bunala niya to, mag-syirik na siya. Di na siya magada pamando sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di na sa piyon, nangyanganan si sin Allah Ta'ala fasik, at niya criminal pa Allah Ta'ala. Di niya bardusa. Wa yaqta'una ma amara Allah. Ini kedua sifat niya, tini amo mamutu'i sila sinamuin piyang daakan sin Allah Ta'ala suri sumpatan amuin mga kakampungan atau kaamuin mga lasya tabihayan butuon nila ng kasila sa bihayan. Ini katu sifat nila wa yafsiruna fil ard, huminang sila kadarwakahan na babasing gumi na una yung dihil sin Allah Ta'ala kanila unuin kahalan sin katan amal ibadat ilan diha dunia. Lalu sin Allah Ta'ala adlo kiyama, ulaika humul khasirun. In sila yato sila ni mga manusia lusong pahadarat sin Allah Ta'ala. Lugi sila pahadarat sin Allah Ta'ala. Nandina sa mapiyaon, mga katautay mangura na agama Islam. Iniya una tiniya, in subatan ng kasilasa, pakampong dakula yaon amuin pakaragyaan biya natin. Subito damun subatan si manusia. Nasabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis sahih, nasabot dua kitab. Nasabot kitab Bukhari ibang kitab Muslim. Lawan sin Rasul sallam, la yadkhulul jannah qati'u rahimin, faman qata'a aqaribahu ad-du'afa wa hajarahum wa takabbara alaihim wa lam yasilhum bi birrihi wa ihsanihi wa kana ghaniyan wahum fuqara fahuwa dakhilu fi hadzal wa'id al-mahrum. Imano siya amo in mamutu siya sin kasilasan niya kampung niya. Lawan sinasalam la yadkhulul jannah, di makasudha surga. Di makasudha surga imano siya mamutu siya sin kasilasan niya kampung niya. Nahisyo si mano siya mo imbudtuon niya in kasilasan niya mga kakampungan niya sukat na malamma, sukat na mga miskin biyayan. Ibang magtakabur na siya kanila, ibang di niya subbatan ni amuin kasilasa doon kanila. Biyayan, di siya mananabangan doon, in kaunan niya dayahan siya. Nasod din ang mga wa'id yaun, amuin, janjian siya sin Allah Ta'ala, hanarka, jahannam biyayan. Tinipasoron siya, siksaon siya, hadlo kiyama biyayan. Malengkan imano siya illa ayatu. Malengkan ba magtobat siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Magtobat siya, magpinda siya, in kaunan niya, hati niya biyudto niya kasilasa, o siya sumbatan niya ng kasilasa biyayan. At tawa ka in kaunan niya, magmaikot siya mga kampong niya miskin ha, us pindahan niya, hati niya magmaulong na siya, mananabangan na siya kampong niya biyayan. Amoy ating pagtobat pegiyan, na ampunan sin Allah Ta'ala in amuin, dusa niya. Nasabot sin Rasulullah long niya, man kana lahu aqarib du'afa wa lam yuhsin ilayhim wa yusrif sadaqatahu ila ghayrihim lam yaqbalillahu minhu sadaqata wa la yanzuru ilayhi yawm al-qiyamah. Long sin Rasulullah hisisilong niya imano siya amuin on kampung niya o lasya niya. Sa mga kampong niya natin, mga tao, mga miskin biyayan. Tinya miskin sila. Mga malamma, mga manos siya biyayan. Pagubos din niya, sumpatan ni kasila sa mong kanil, sukat na sila miskin at tawakamuin mga malamma biyayan. At yan dito siya magpangdihil si mga sadaka niya, mga magkanya kampong biyayan.
Bakit niya mga kampong biyayan. Na unoin zumato si mga pagpadamo niya yaon atawa kaamo karayawan na hinang niya bakit niya kakampungan niyaon na di tay mang sinallahu ta'ala. Di tay mang sinallahu ta'ala imang sadaka niya dito haamo imbakan niya kampong apabila biyudto niya ins kasilasan niya mga kampong niya biyayan. Iban adlo kiyama di siya aturon sinallahu ta'ala sin pangatud amuin kaulungan si biyayan. Ini mga katautay manguran na mga agama Islam. Bangin kaonan si manusia tinimiskin siya. Wairon idihil niya, ikasubat niya kasila sa mong pakampong niya. Na suwe hati niya amuin o mga time niya bisitahon na yung kampong niya biyayan. Bagkanda amon long taong mga diara niya biyayan ang mga uno-uno biyayan. Sa amon sa baba si kasila sa ito kampong biyayan. Na ikaduhat na si Mano siya amuin karayawan biyayan. Kitaon mo biyayan, bisitahon mo sila, ununin kahalan nilang biyayan. Bang dapat mga katabangan mo sila biyayan. Bang wayron itabang mo kanila, tabangin sila pikilan. Tinadihilan mo sila pikilan, supaya amuin arakala wala yabutan sin pikilan nila na amuin pikilan dihil mo kanila. Nabanglon sino hati ni wayro unda uno biya mga ikakuan mo kanila biyayan. Nabisa na kuman, lo sinasalalong niya, silo arhamakum walau bisalam. Tinya pagkita mo sinkuan lo, assalamualaikum, tay mangud biyayan. Nasumpat mo na kasila sa biyayan, hatay mangud mo. Magkana mo na subay na umpan ikadihil mo kaniya biyayan. Namikyan na, bibayta sinasalang hadugay na dis, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, faliyasil rahimahu. Hisis yung imano siya, ingkaonan niya, tiniya na marichay siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagkahagad siya pa Tuhan Rabbul Alamin. Nagtaat siya. Iban, hati niya nagyakin siya sinaon adlaw mahuli. Salta si Madiya siya sinhinan, amuin luto niya. Iban, sumpatan niya, inamuin, kasila sabiyan. Imana niya, bang ingkaonan ta, hati niya na marichay kita pa Allah ta'ala, iban adlaw mahuli, na wayron dapat subeta subbatan nin amuin kasila sa takampong tabiyayan. Subeta subbatan biyayan. Lang sinasalamat kay banang dis niya, lang niya laysal wasilu bil mukafi walakin al wasil alladhi man idha qata'at rahimahu wasalaha. Bagkana mo impiyagian amuin sumubbat ko sin kasila sa Allah sinasalam amuin ompan ikadihil mo hata uyaw na mo insubbatan mo kasilasa mo kaniya. Mawayroon to uno-uno biya ikadihil mo biya yan, sibo-sibo ra ka mo miskin biya yan. Na isa na kuman amuin mga uyong katawa kanila, salam kanila. Biya yan. Ang lalabilo ba na bang yung kampong mo yan, hati di na to hati ni amuin mamisita kayo mo, ataw ka din na sila biya mga itong nakorugenta o biyayan atawa kabiyod nila ninamuin ka sila sa biyayan kakay mo, nasumpatayin ka sila sa kanila. Bisa na kuma mga salam biyayan, nasumpatan mo, inamuin ka sila sa yaon. Hindi na sa mapiyaon, katotay manguran na mga agama Islam. Bukan amo impiyagian, amuin, sumumpat ko sing kasilasa, amuin, ompan ikadihil mo kanila. Bisan salam, long sinusalam, tinya, masumpat ni kasilasa, magtuko kanila, na mo assalamualaikum. At tawa ka, amuin, mga tao yan natin niya, di na sila umasip kay mo. Nasabi, sumpatan mo, asipan mo sila, bisitahan mo sila, na masumpat mo kasilasa yato. Lonsin, Allah subhanahu wa ta'ala hadis qudsi fima, lonsin salam fima yarihi an rabbihi. Long niya, ana rahman, وهي الرحيم فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. Ako na lang sin Allah Ta'ala in Ar-Rahman, amo in langkap in ulong niya katan makhluk niya. Sibura in mu'min niya, kafir niya, darwaka niya, marayaw niya, sibo-sibo kaulungan sin Allah Ta'ala. Na in Rahman yaw natin niya, ingan ko Rahman, amo na lang na in Rahim. Hati niya amo in Rahim, amo in kasilasa, amo in sube, amo sumpatan to si Mano siya biyayan. Nahisi si Mano siya sumumpat sinamo in kasilasa niya ha kakampong niya biyayan na sumpatan sin Allah Ta'ala in kasilasa kaniya.
Hisyo si Mano siya manguturi sinamuin, kasilasan niya, mamudto ising kasilasan niya kampong niya biyan, budto unday isab sin Allah Ta'ala in, kasilasa kaniya. Biya, kaya na hayatan na basa na to, dihilan siya sin Allah Ta'ala to, kabinsanahan. Kaysa, laanatan siya sin Allah Ta'ala, ini kaysa rito biyan. Tiniyatuyad to amo inasabot ayat yad to. Damikyan natin niya, hadis din kan Ali radhiyallahu anhuma annahu qala liwaladihi long niya ha anak niya tiniya in namuha tiniya Ali in piamungan ni amuin anak niya long niya ha anak niya bunay la tashabanna qati'a rahimin ayaw ko tud magbagay ayaw ko tud magagad hatao amuin na mudto isiya hakasilasa hakampong niya. Fa inni wajadtuhu mal'unan. Sabab long niya kaya bakang kulong niya inta umamudto isiya singkat silasa hati niya lalaanat siya. Nabang long ta damako maglundang panong kanila niya kanila yayaon amon namudto isiya sin kasilasa niya kampong niya na sampai ikaw malapay ko sin laanat sin Allah Ta'ala. Lialaanat sin Allah Ta'ala halom sin kita mo in nabasa na tuyat tukayna. Namikyan, riwayat ya Abi Hurairah radhiyallahu an. Annahu jalasa hambuk waktu limingkod siya hati niya nagbisara iban Rasul sallallahu alaihi wasallam. Law sin Rasul sallam long ni hisyo long niya indendi long ni ha panin hati niya amun ha pagpunpun ini hisyo dendi inamuin namudto isya hakasilasa ni hakampong niya lasya niya biyan hati niya na subay siya gumawa mig siya rin di ha ini mig siya din ha ini malig ka natin niya on din kamulong ni hambok usog timindag siya timindag siya dito kinapusan sinamuin halakati yaun. Miyadto siya paamaon niya. Inagi niya biyan, tinya inkaonan na mulong niya, na naglilingkod-lingkod, nagmimiting kami iban Rasulullah long ni biyan, na nagiyan siya long niya, hisyo long ni Manu siya long niya, namudto siya sing kasilasa niya, hakampong niya, subay siya mig haamuin likusan sinamun pagmitingan niya to. Na inusog yaw natin niya, biyodto niya in kasilasa niya haamaun niya, hati niya tahunan na bihayan. Tahunan na. Na din na sa papiyad to, amuin, nangayo siya kamaapan bihayan. Nangayo siya kamaapan. Siya sin, iban sin amuin, lase ni amuin, amaun ni atawa kainaun na yaun, karwa sila biyayan, magtiun. Long niya, may takalong niya nakakarilaw niya, malugay na kolong niya, wala, gimuwa marikamo. Na long niya, dito kami nagmi-meeting long niya, piyaguwa long niya sin Rasulullah, imano siya na mudto isin kasila sa biyayan. Na miniga kulong niya biyayan, supaya long ti amuin mangayo ko kamaapan kaniyo sabab kabon siya sin Rasul sallam bihayan may takabon siya sin Rasul sallam imano siya namudto isin kasilasa muna hamuk sa zayad to amuin dihil sin Allah Ta'ala kaniya laanat na cukup na ito amuin ikanar kaniya hati niya amuin ika binsana kaniya puasing kamatay niya bihayan damikyan aon hambuk usog amuin nagnek-haji siya. Di na mga tao amuin dayahan. Hawak to di matang siya hamak ka. Na nagsadaka si hamuk usog biyayan, miskin, hangibu dinar. Hati niya inusog yaon, nagdekhaji siya dayahan siya on doon hambuk
tao hamak kayaon hati niya law niya iyari law niya hangibo dinar ko ini hati niya ibiin ko kay mo biyayan us madto ko pa Arafah hati niya subay na ubos na impakaragyaan sinamo in paghaji ini sakali duman siya sa Arafah na diungog niya in tao yaon miyatay in tao yaon na iyasubo niya na in ahli sin tao yaon amo in tungod sin pangaltayad to biyayan na long niya, long sinasawa, irulong niya panghati kulong niya sin onlong niya, amanat mulong niya kaniya biyayan. Uy kulong niya kihatian niya to. Na miyon in usog yaon ha mga ulama sin Makkah, na nga biyabayita niya in haliyad to amon zimato ka, kaniya iban tao yaon amo in, ki amanatan niya sin amo altayad to. Na long sin kuan yaon at long sinambukto yaon, ataw ka in ulama doon ha Makkah kaya pangasubuan niya long niya inhinangan mulong niya apabila long niya tungandum magtukolong niya pa tubig zamzam ubos atod kolong ni halom sin tubig zamzam yaon salta tawaga in taw yaon nga ni siya biyayan nga ni siya bang intaw yaw long ni hati niya, marayo siya, hati niya tol surga siya, na sambungan ko niya. Na miyato na sa hinang sinusog yaon. Pagubos bi hati niya, tiyawag niya na intaw yaon. Na wayroon nakagyawab. Nagbalik siya man to paamo in mga ulama si Makkah na nga subo siya balik. Inagi si mga ulama yaon, kaya pangasubon nila, muna lang na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naksha ay yakuna sahibuka min ahlin nar. In kabugaan ko lang niya amo in iban umiyaw, amo in tonar kasiya. Idhab ila ardil Yaman. Fafiha bi'run yusamma barhud. Yuqalu annahu ala fami jahannam. Fandur fihi bil-layl. Lonsin mga ulama yaw kadtukolong niya pa Yaman. Aon duulong ni hayaman yaon amuin kupong nyanganan siya ha barhut in biar yaon ataw ka kupong yaon hambuk yalong ni din ha mga lawang sinamuin narkalong niya yayan kita asyalong ni ridto tungandum uwos tawaga ingan niya apabila long ni in siya to marayaw siya at to mangisya imana niya to narka siya na sambungan ko ni Beyan. Na miyadto na into yaon pa Yaman. Iban nangasubo na siya haon tungod ina mo inkupong yaon. Hambuk din ang mga lawang sinar ka Beyan. Smiyadto siya Beyan. Huwag tiyawag niya na ingan sina mo into yaon Beyan. Na pagtawag niya nakasambong siya. Sarta na maita siya sin alta. Iya subo niya. Haon ulong niya. Haon umubiyotangin alta ko Beyan. Long ni alta mulong niya, kyubur kulong niya, halugar be inilong niya. Dito long niya halom sinamun alaman sinbay kuyaun. Napag-uwas niya, liwag niya na biyayan, kialin nila na biyayan, kiyabakan niya. Long sinamuin, hamok din ng mga taymangod sintaw yaun, amuin miyate yaun. Uno lang na indu sa sintay mangud mo. Iyasubo na intay mangud ni biyan. Intay mangud kulong niya, iutod niya lang niya kasila sa kakulong niya. Hangkalong niya, dito siya ha nakabiyayan. Nadena sa papiyaon, mga katotay mangura na agama Islam. In manu siya mamudto isya sing kasila sa hatay mangud niya na biyatin hal niya mag-ibadat kaw na di tay mang sinallahu ta'ala ina mo in kwan mo yaon tan amal mo yato di tay maon suber subbatum sabab mayta yato ra biyabayta hati niya biyabayta sinallahu ta'ala hadis kursi in anar rahman ako na lang na iman Allahu ta'ala amo in Rahman nga hati niya maulong nga kataan. In Rahman lang niya, wahiyar Rahim.
amo na long niyain, doon kiyawalong niyain, amuin, pagngan sin amuin, arahim pegin amuin kakampungan biyan. Nadina sa mapiyaon, subeto dati ni amuin, hisi si manon si amuin, sumumpat sin kasilasan niya kampung, sumpatan mo siya, yung kasilasan ka niya, imana niya, kaulungan ko siya. Hisi manon siya mamunto isin kasilasa, munto na isab sin Allah Ta'ala in kasilasa, ha? Kaniya. Nadina sa mapiyaon, aliyado billah, makabuga mga katotay manguran na mga agama Islam. Inda akan sin agama Islam, sumpatan in kasilasa, sibura in kampung, ibang bakang kampung biyayan. Sa baban sinamuin pagkasilasa yaon, na doon, hingatan si Mano siya in pag-iman niya mahugot at tawag kaamuin marayaw biyayan. Sabab nagbubunga siya sinamuin kasilasa. In agama Islam, na nawag-tawag sinamuin pagkasilasa biyayan. Bisan intaw amuin, di na long ta amuin na mudto isubay mo among subbatan ng kasilasa biyayan. Hangkan, on din ha mga pangasubo, onlong niya pakarakyaan, asiwi tudlong niya hinang. Sa dakulalong niya impahala niya. Uno inhinang yan to, ibadat yan to, sa lagkulag ko impahala, asiwi hinang. Islahu zatal bayin. Tini apabila o mga tao amuin, nabudto yung pagkasilasan nila, labilo ba nagkakalo na silang biyayan? Na, subera to natin niya, sulutan sila, dakula impahala, makawasintaw simusulot sintao, amuin, nabudto in kasilasa, pagkasilasa nila antara nila. Na din sa wapiyaon, lonsin, Rasul sallallahu alaihi wasallam, yarhamu man fil ard. Natin niya, hadis yaw natin niya, bakan hat amuin kampungin kaulungan ta. Kataan amuin, nagula gilupaan. Apabila, lonsin, yarhamu man fil ard, yarhamkum man fis sama. Kaulungin niyo, inhisyo siya imano siya, amo inyaon, hababo sing gumi. Apabila biyating kaunan si mano siya, maulong siya pagkahin niya ataw ka makhlusin Allah Ta'ala di hababo sing gumi, na kaulungan siya sin Allah Ta'ala yan na taas langit. Yarhamu man fil ard, yarhamukum man fis sama. Laon sin Rasul Sallam. Nabamabaya kita madawhat ta inamuin, ulong ataw ka kasilasa, na subeta sumpatan in, kasilasa ta pagkahitamano siya. Labi luba na mga kampong tabiayan. Hambukyaon din ang mga ikahinit sin pangumuran si mano siya. Yan. Hadis ni Rasulullah long niya, man ahabba ayun siya fi atharihi wa yuzadu fi rizkihi falyasil rahimahu o kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hisyo si mano siya mabayasiya. Amuin, pasubbatan sin Allah at tawa kapainitan sin Allah Ta'ala in pangumuran niya. Imana niya, mangdikato hati niya pahawaon. Sa inumot, tartanto na inhaban niya. Sabi sa panton, hati niya, bang pahinitin inipegyan at tawa ka dihilan siya barakat. Hati niya, mahopin umur mo sa matao di mahinang muda akan sin Allah Ta'ala. At tawa ka amuin pahinitan siya biya, hati niya biya, pag natatamayat hati niya, amuin, biya, mahabain pangumuran mo biyayan. Iban, patawuran sin Allah Ta'ala in rizki ta biyayan. Ang sa hisisulong ni mabaya, amuin, pahabaon sin Allah Ta'ala in umur niya. Iban, ganapan sin Allah Ta'ala in rizki niya, na falyasil rahimahu. Subay niya subbatan ng kasilasa, ha mga kampung niya. Ayaw niya budtuon ng kasilasa biyayan. Subbatan biyayan. Hambuk waktu biyayan, Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang bisita niya uso. Imbisita niya yaon, sabo sila nagmi-meeting, di matangin Hussein ibn Hassan, amon apo niya, anak sin Fatima. Kiawas ni Rasulullah indua apo niya, siyom niya, yung mga bata karwa. Lawan sinusugyaon niya Rasulullah. Hisyo yan lang niya, mga anak mo, lang niya bukulong ni apo ko. Maraw kolong niya Rasulullah, marayaw kolong niya. Hat mo long niya mga apulong niya, na pagsiyuman mo sila. Inakulong niya, on anak ko 5 long niya, bisan ang katao din kanila, wero na siyum ko kanila. Nalon sinunod sa salam kanila,
Man la yarham, la yurham. Hisi si mano siya di siya maulong. Hapagkahin niya, na di siya kaulungan sin Allah Ta'ala. Di siya kaulungan. Na di na sa bapyaon, na yung pamakita niyo sin Rasulullah Sallam, hatungon sin among pagkasila sa biyayan. Laon sin Rasulullah Sallam, hamana sin hadis niya, Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, kamathalil jasadil wahid. Iza ishtaka minhu udhun, tada'a lahu sa'irul jasad bisahri wal humma. O kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nakaupamalong niya yung mga bar-iman. Sintungon sin pagkasilasan nila. Iban, pag-ulong-ulungin nilang biyaya. Habiya sa panton, hambuk jasad, hambuk baran. Apabila imbaran yaun, makananam, inambuk anggota, baran sin manu siya yaun, makananam siya masakit. Na sumaplag masakit yaun nakataan amuin, anggota baran sin manu siya. Bisan wayroon, so kepalian siya 5, atau kasiki biyaya, nakataan baran niya tumakananam masakit. Nga biyayanin, mga mu'min, mga katotay mauran na mga agama Islam. Nabalong ta amuin, o nambuk hati niya manu siya amuin, hati niya, dihilan mo siya kabinsanahan. Nabiyara, nagdihil ko kabinsanahan na katan manu siya. Nadi na sa papiaon katotay mauran na mga agama Islam, mura-murahan, amuin, madohat na to, amuin, pagkasilasa antara sing kita niyo. Iban labi luba na, in amuin mga kampong tabiayan, sumpatan dato din kasilasa ta kanila. Sartap mga kita fa Allah Ta'ala sim amuin, dihilan sin Allah Ta'ala, amuin dihilan kita biya ulong, biyaya na pagkahit tabiayan. Adena sa papiaon, na di ko na tinyadi na tugtugin amuin, mga patumtum na mo kaniyo, mura-murahan, amuin dihilan sin Allah Ta'ala, barakat katutan yung kataan. أقول قولي هذا وأستغفر الله وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga balanggungan haram Islam, murah-murahan, nagkampit kita niyo sin patumtumyento sa halka-halka, iwan sa rayaw-rayaw, amoy in di na to yung tulukpasun, in parsumpatan si magkampong, amoy in Allah Ta'ala in naghinang sinaturan katan iban siya in amin subay maagad si mano siya so beto na ando insyaallah ta'ala nakawa na to in parsukuan na to hawak to ini pasampay dan kami sin salam dua amaun pagkataan masuk na in bulan puti long si mga sila kamaasan amin ipagpaputi sin ini jantung na to, bigi jantung na to pa Allah subhanahu wa ta'ala baya-baya law tari na misan mabot ini hang kabulan in pagpuasa sing kita niyo tawa Ramadan na amuin deng habihaon pa subay kita amuin tatakaman na asal si mga kataan amin mapatot na to takamahon bulan ini labi-labi na tuod in amuin hampitan sing kita niyo rin ang mga programa biyan na sin ini nahinang na to ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Salam doa kanyo kataan mga katawtay manguran sibu dayari ha amuin hula na to katiwusan niya sampai pa mga hula malayo iwan tukbal na mo in pagsukur pakataan puas din nga pagsukur pa Allah subhanahu wa ta'ala mga sila amin wala na mugtui sin parsugpatan tungod paparkala pag lamod-lamod at tungod pa amin hikarayaw sin pag-ayat lang tasin pag-agama sin kita niyo insyaallah ta'ala namikyan tukbal na mo din pagsukur pa mga sila amin din hapanagnaan wala na mo tasi haparkala ini amin nagpuunan din hapanagnaan sampay pa waktu bihaon ini namikyan isiyo-siyo amoy nakatawang minsan pikilan lang ta inyat turamikyan ini tukbal na mo yung pagsupur pakataan lokal biya na si mga lokal ini
tagbo-lagbo tatabangan kato taniw kataan kaya na bang bukon pasal si mga lokal ini na di na to mapaawon yung mga ini pakaradyaan na to na mura-murahan dihilan kita niyo kahayang sin mga sila amoy intungbasan sila sinallahu ta'ala kahayang adlaw ka na insyaallah subhanahu wa ta'ala. Tukbal ko pa uro na to palasahan amoy microphone magbalik kaloon day sa pasampay niya damikian siya rin sabi magkatam kato sa pangadyan na to okay ni siya babalik pa daw siya. Alhamdulillah tinya last na diha ini amuin mangindoa kita ni Allah Ta'ala murah-murahan amuin ipaabot pansin Allah Ta'ala kato tani amuin bulan Ramadan amuin nagsusuk na biyayaon supaya tinya maon inamuin kusog sin pag-ibadat sin kita niyo halom niya yaon. Namikyan at niya amuin mga kabataan amuin mabaya sila amuin mangadji ha pag-memorizing Quran na masi ukab amuin pagtayma ha markaz al-Quran atau Holy Quran Islamic Center ha boundary sin talon-talon iban mampang mga babae doon. Mga usog dito ha Mahadus Salam al-Islami ha mampang atay sinamuin barangay Holiaon na masi ukap inamuin pagtay maroon enroll simbata 500 pilak yato tinilugay niya na doon mga G halom sin 2 tahun. Damikyan bulan-bulan ni hangibo pito para pagkaon nilang sadza. Marati mo kuan namo insyaallah taala hisyu makaniat ka mga kabataan mga jihad susungon atau kat puasin Ramadan ini sa continue ray sabing kuan si mga bata bihayaon at sampai Ramadan doon da sila masi nagmemorize sa Quran sila insyaallah subhanahu wa taala. Mangindoa kita ni Allah taala amuin dihilasin Allah taala barakatin amuin mga ayatan atau ke mga hadis amuin na bat-bat na to diha ini. Wa qala rabbukum ud'uni astaghfirukum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Radina billahi rabba wa bil islam dinan Muhammadin nabiyya wa rasula. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.